Omahai mangpili rongno nugui belakeno wanao tamni hinggai chini tipra sarok tonthok sathokno ke belakeno hamjago hinggai hiaba samung kaham khlainani eba keba lekha porao khawarnani amahai ro ke belakeno omke nukjago omahai keno norok jotono nukona lai thangnai salo chini tipra hasteni joto rung srung tongnai burui topars rongno eba ke mat kubangti pas khanerongno uskoti pakmani hiaba aro chini tipra jukrok usuk man khana belakeno wana masingja namni hingke buile pori mabu kaham di man mabu kaham jungle tonthok chathok baisi paile hingke jung bahike mansinai omahikeno jung amang pliwo naisigene ke chini tipra jugrokno belakeno kom khainuk jagu te nukje asmni saman keno nukjagu ke omahikeno jung saimanu chini tipra sarok belakeno kulukjak jung lekha porao te paithako amul kokosana musung jung jesupona tonthokdi piaba kaisa limited ni bisingo tonthokdi ei sini je destination goals abono si chung focus khlainani nangu tonthok chathodok bas rachani bagoisi sakala bukan selogi ogo mai kerai kamari kerai senhai boroni Raimu